Ani mung Basrang Debbarma ani kami hingkangke Boromodan Haripuar abo Khoi district o kalayo te ani nok nukungo sungkhorok thamno ang saisung khoroksa te ani ama te baba tong sini nukungo ani hobbies rok hingkangke singing, dancing, music instrument tamna ni oborong mong te sports ba hamzo wang belek no volleyball ok thungbo ke agi ang dombo school baijal baibo jefro pori tongo afro rogo noi bo haike trik porimani logi logi ani hobbies no bang tui phai ta logi ang sab mungno aska hamzo ko hamzo bai nang jefro nogo tongo music roga guitar jefro tambo afro roga hener jago te ani journey rogo aing ang thangi tomo jora rogo ang sab mungno belekin hener jago Christo family wase family bang agi chiara fru ni simino music ro belkona hamza go ngke ang rete ring yate apron simino hener jago mano kapan shirangya tei music ro kisa misa tam jago ngke aba haikono khabo muchum tomoni bagai truk ang ani age bebaksa no ang truk srungi sak no haino seneri srungi phayo ab kebo bai aba hai professional ok to srungja gya angke aba haikono ko tabu ko stage of busa te ani friends ro borok aro belekino support phayo in fact ani performance ro ano agin simino borok ro sa phaimor lugui nang tang aba hai competition no nang thanani thangdi try khaja na aba hai ke borok fan ri chuba te ani friends circle bisingo tong music hamjanai borok baba hai keno just chukti chu yati borok hano suggest khlayo obo hai nang obo hai nin khorang obo hai bai gdalu muchangu abo hai ke borok hano chuba te belekino every competition every round gala round ni theater round ni je life hai borok ano baksa ke phai ro ano fani ano ani parents ok belekino support khayo tang hingga ngai class 6 tongpro ano ani baba ano guitar pai ri kang suruntung ani oro interest tong ni nugino ano bhai ke ri ka ba kino ani journey start te ang romantic set abo hai journal ni sam ngai belekino hamzago te musamung abo hai rasam ro ngai ang su hener za gya su rubul subject te paina ni payang first thana second thana abo to ani bagai kodro ko ya honestly angoro ani obani kasa life ni journey angoro mungsa se kisi safana ang je ango hamjak tongmani hafaro ang srungmung na mano abona haring ang te belai kon hambai maro Tipra idol je songsanai joto chini official song especially tang hinge obo hai platform mamani abo khuk bai kok bai sabai te ani favorite singer nge chini kovrok hafaro je tongoi tongnai resabai tongnai hingke sikang Debbarma te parmitariam hingga ite Bollywood industry na hingke ani favorite hingke Arjit Singh te palangmucha ang paina ni paya to abo to ang sawi maya fia ang ani just chuksak mansak ang ani best renai
Hambai.